Henriette Berthelsenimik ateqarpunga. Ukiut 20 missaanni pikkorissaallungalu oqaloqatigiartarlungali inunnik tarnikkut katsorsaasuunikuuvunga. Ullumikkut oqaluusererusuppakka avatangiisitsinnut isiginneriaatsit, silarsuarmut isiginneriaatsit, taannalu pisariaqarluinnartuugami nammineq soqutigisaqaraanni ineriartornissamik, taavalu aamma inunnik sullissinermi pisariaqarluinnaqqissaartoq ilisimassallugit. Avatangiisitsinnut isiginneriaatsit assigiinngitsuupput maannakkut nunatsinni. Tassa ilisimatuussuseq aallaavigalugu Europamiit eqqarsartariaasiat avatangiisiminnut, taavalu ilivitsuusumik eqqarsartariaasilik holistiskimik taaneqartartoq. Assersuutigiinnarlugu qanoq sunniuteqarsinnaasoq ulluinnarni inuunitsinni. Taanna imaat ilisimatuussuseq aallaavigalugu isiginneriaatsit tassani isumaqarpoq suna tamarmi uppernarsarsinnaaneqartariaqarpoq, suna tamarmi isigineqarsinnaasariaqarpoq, taakkua aallaavigalugit soorlu silassaq. Oqaatigineqartarpoq silasiorfiit paasiniaariarlutik, satellitit tungaatigut paasiniaariarlutik, taavalu ukiorpassuit aamma kingumut ilisimasat aallaavigalugit, tassani aatsaat oqaatigineqartarpoq aqagu sila taamaalissoq. Taannalu ilivitsuusumik eqqarsartariaaseq siulitta eqqarsartaasia aallaavigalugu suna tamarmi uumassuseqarpoq. Tassa isumaqarpoq aqagumut silassaq eqqoriarneqassaguni, taava isigisarpaat qilak qanoq isikkoqarpa, putsut qanoq isikkoqarpat, imaq qanoq isikkoqarpa, uumasut qanoq pissusilersorpat, inuit ilaat silartarput, inuit ilaat kitseqalertarput aalajangersimasumik. Tamakkua ilivitsuusumik tamaasa tusaallugit oqartarput taava aqagu sila taamaasissooq. Taama assigiinngitsigipput. Illit taakkua isiginneriaatsit sorliit ilisarisinnaavigit? Tassa ikaarsaariarneq qanga isiginneriaatsit eqqarsaatigalugit taavalu maannakkut ulluinnarni suna tamarmi ilisimatuut eqqarsartariaasia aallaavigalugu. Inuit akornanniippugut, taakkua akornanniippugut. Piffissaqartariaqarami inuiaqatigiittut ilaannikkut kinguaariit arlalippassuit ingerlanneqartariaqaramik. Taamaattumik ilaannikkut ajornartorsiuteqalersinnaasarput inuit, soorlu puullaaqilerlutik, kukkusutut misigisimasoortalerlutik, aliasullutik imaluunniit assigiinngitsunik ajornartorsiuteqalerlutik misigissutsikkut. Taamaattumik taakkua eqqumaffigissallugit pingaaruteqartorujussuuvoq sutigut tamatigut ulluinnarni sunniuteqartaramik misissorluaraanni. Maannakkut Danmarkimi angalaarpunga pikkorissaasarlunga taavalu oqaloqatigiartarlungalu katsorsaallungalu. Neriuppunga takujumaartugut. Taakkua tassa iserfigilaartarpakka. Unnussiorluarniarna.